Mipum siarnak a tumpi panga. Mithiangfai lo pawl. Bawipa in Moses hnenah, Israel mi pawl in anmah lakih pharnat a tuarmi le a thihnai a dokmi le miruak a daih ruangih a thiangfai lomi hmuahhmuah cu an riahnak hmun ihsin an dawi thluh pei. An hnenih ka umnak an riahnak hmun cu an balter lonak dingah a thiangfai lomi hmuahhmuah cu nunau siseh, mipa siseh, dawi thluh hai seh, tiah thu a pek. Bawipa ih thupek bangtukin Israel mi pawl cun an thlun ih mithiangfai lo pawl cu an riahnak ihsin an dawi thluh. Sual ruangih kuansalnak. Bawipa in Moses hnenah a tanglam daan pawl cu Israel mi pawl hrangah a pek. Mipa siseh, nunau siseh, midang parah sualnak tuah tahratin Bawipa hmaiah rintlak lo a si ahcun a sualnak cu a phuang pei ih a tisual man cu cupa hnenah kimte in a kuan hleiah zatek 20 a bet pei. Sikhalsehla a tuahmawhmi cu a thi ih a kuanmi sangtu dingah sungkhat suahpi zohman a nei lo a si ahcun puithiam ih hmang dingah Bawipa ih hnenah a pek pei. Hi pekmi cu sualthlah thawinak hrangih tuucang a pekmi hleiah betmi a si pei. Cun Israel mi pawl in Bawipa ih hnenah a hlei ih thawinak an pekmi pohpoh cu a rak sangtu puithiam ih ta a si pei. Puithiam poh in a hnen ih an pekmi laksawng cu a co pei. Nupi par ih lunghrinnak. Bawipa in Moses hnenah a tanglam daan pawl cu Israel mi hrangah a pek. Pasal neihmi nunau in mipa dang thawn a sual ih mi borhhlawh ah a cang. Asinain a sual cu phuang loin a thup ringring. A sual lai an kaih lo ih a hmutu le an um fawn lo nain a pasal cun zumlonak a nei ih a nupi parah a lung a hrin ringring. Culole a nupi cun sualnak zianghman a tuah lo nain a pasal in a zum lo. A nupi a thik ruangih zum lo men a rak si. Ziangziang a si khalle hi bangtuk ih thu a um ahcun a pasal in a nupi cu puithiam hnenah a fehpi pei. Thlairawi thawinak hrangih a ṭulmi barli sangvut cuaihrek a keng pei ih thawinak a pek pei. Asinain olive siti le frankincense rimhmui cu a toih lo pei, ziangahtile himi cu lunghrintu a pasal in thudik theih duh ruangih a pekmi thawinak a si. Puithiam in cuih nunau nu cu biakṭheng hmaiah a suahpi pei ih Bawipa ih hmaiah cun a dingter pei. Cun puithiam in tlakbel pakhat a lak pei ih a sungah tidai thiangfai tawkfang a ret pei. Cule Bawipa ih umnak puanthlam sungih leivut a lak pei ih tidai cu kha dingin tidai ah a phulh pei. Cuih hnuah puithiam in nunau nu ih sam ṭawn a phoih pei ih nunau nu ih kut sungah thawinak sangvut a ret pei. Amah puithiam in siatsirhnak tlentertu tidai cu a bel in a keng pei. Cule puithiam in nunau nu cu mipa dang thawn na sual lo a si ahcun siatsirhnak a thlengtu hi tidai in lo siatsuah hlah seh. Asinain pasal neih cingin mipa dang thawn na sual ngaingai a si ahcun Bawipa in na hmin cu na miphun lakih midang camsiatnak ah hmang seh. Bawipa in na pumpi thlingter sehla na zamaw carter seh. Hi tidai cu na pum sungah lut in na pumpi cu thlingter ciamco sehla na zamaw khal carter thluh seh, tiah siatsirhnak a tuahter pei. Cutikah nunau nu cun, "Si hram seh, amen," tiah a sawn pei. Cun cuih siatsirhnak cu puithiam in a ngan pei ih a nganmi cu bel sungih tlalet cammi siatti sung ahcun a tleuh pei. Tidai cun nunau nu ih pum sungih natnak besia suakter dingin a inter hlanah puithiam in nunau nu kut sungih a ummi thlairawi thawinak sangvut cu a lak pei ih Bawipa ih hnenah a hung thlir hnuah biakṭheng parah a ret pei. Cun thawinak ih pekmi a si ti langternak ah sangvut cu a zate khat a lak pei ih biakṭheng parah a ur pei. Cule netabik ah tidai cu nunau nu a inter pei. Mipa dang thawn an sual ngaingai asile, tidai cun a pum a nater ding ih a pumpi a ṭhang vivo ding ih a zamaw khal a car vivo ding. A hmin cu a miphun lakah siatsermi a si pei. Sikhalsehla a sual lo a si ahcun siatsuahnak a tong lo pei ih fa khal a nei thei ding. Hi daan cu mipa pakhat in a thuneihnak thuai ih a ummi a nupi a thik ih mipa dang thawn an sual ruangah zumlonak a neih tikah thlun dingmi daan a si. Culole a nupi a thik men ruangih zumlonak a neih ruangah a si khalle thlun dingmi daan a si. Cutiin biakṭheng hmaiah nunau nu cu a dingter pei ih puithiam in hi thawinak cu a tuah pei. A pasal cu mawh a phur lo pei, asinain a nupi cu a sual a si ahcun sualman a tuar pei. Mipum siarnak a tumpi panga.